Ni bula vinaka na noda ni vakarorogo tiko mai ena mataka nikua. E Viti, vata kei kemuni na noda ni tiko mai na veiyasai vuravura. Na mataka nikua e dua na siga namaki vei keimami na tiko oqo ena valenivolavola liu ni noda isoqosoqo vakapolitiki na SODELPA, ena kena na tavoci tiko na noda ivola ni ena dusia tiko na ilakolako ni pati ena gauna e vakayacori tiko kina na neimami sasaga tiko oqo ki na veidigidigi. Ena mataka nikua au via vakaraitaka tiko ga e dua beka na ka au via vakaraitaka tiko vei Naita, Naita Voreqe. Me yalovinaka ni sa vo tiko ga oqo e rua na vula me sa na vakayacori kina na veidigidigi. O keimami na sa tu oti, keimami kila ni gauna oqo na gauna e rawa ni dau katakata kina na draki. So na gauna e dau katakata sara vakasivia. E rawa ni kudukudua tu na draki vakataka na draki oqo i Suva ena mataka nikua. Ia na so ga na ka eda dau vakavuna ga o keda, dau lai vakavuna kina na katakata ni draki eso ena noda saga tiko meda bulataka na bula vakapolitiki. Ni sa toso tiko yani vakatotolo na gauna, sa vo ga kina oqo e rua na vula. Na ka ga au via vakaraitaka vei Naita Voreqe, ena levu na ka ena veivosakitaki. Vakabibi me baleti keda na iTaukei. O kemuni na iTaukei, o yau na iTaukei. E levu sara na iTaukei era tiko oqo i Viti. Sivia na veimama na iwiliwili ni lewe ni vanua i Viti, eda iTaukei. O ira tale ga na noda era tiko na veiyasai vuravura. Era gadreva tiko o ira mera kila i vei na ituvatuva ni SODELPA me baleta tiko na kaba me baleti keda na iTaukei, vakabibi eso na ka o drau sa kauta laivi o kemudrau na veiwekani ena nomudrau ivola ni vakavulewa ni 2013. Vakabibi na draki katakata dou sa curuma tiko mai ena nona katona o Laisenia Qarase na Prime Minister drau a vakaceguya, ena nona vakaraitaka tiko o koya na ka e bibi vei keimami na lewe ni vanua. Vakabibi vei keimami na iTaukei. Oya baleta na Bose Levu Vakaturaga, vata kei na tikina me baleta na qele, vata kei na iqoliqoli. Au via vakaraitaka tiko ga na ka e vakaraitaka tiko o Laisenia Qarase na iliuliu a digitaka o ira na lewe ni vanua ena rua na veidigidigi lelevu, na veidigidigi ena 2001, vata kei na veidigidigi ena 2006. E rua na veidigidigi e qaqa kina na STL ena nona veiliutaki o Laisenia Qarase. Na iliuliu ga oya, koya vosa tale tiko ga oqo me baleta na pati na SODELPA. O koya au via vakaraitaka tiko kina vei ira eso ka ra nanuma tiko beka ni sega ni vakadonuya tiko na isoqosoqo ni politiki oqo na nona vakaraitaka tiko o Laisenia Qarase na ka me baleti keda na iTaukei. Au via vakaraitaka eke na neimami vakavinavinaka ena ka e vakaraitaka tiko o koya. E vakaraitaka sara tu ga vakadodonu, vakasavasava na ka baleti keda na iTaukei ena noda mai tiko oqo ena noda vanua, ena nodra bula tiko i ke o ira na veimata, ira na wekada, ira sa mai bula tale tu ga oqo i Viti. O Viti e dua na vanua e rawa ni da bula kece kina o keda. Sega ni da vakaduiduitaka na matatamata cava e tiko i Viti. O keda eda na, ena noda vanua oqo, o keda ga na iTaukei eda na veimaroroi. E rawa ga ni da veimaroroi ke qaravi vinaka na ka baleti keda, vakabibi ena kena vakalesui mai na Bose Levu Vakaturaga, vakadodonutaki na lawa me baleta na qele kei na iqoliqoli. Ni da na marau kece o keda na iTaukei, eda na veimaroroi, me vaka ga na ka e lesia mai vei keda na Kalou, a kauti keda mai na vanua oqo me da mai taukena, me rawa ni da na maroroi kece kina o ira na lewe ni vanua, o ira na wekada, sa ratou qo i Viti. O koya au via vakaraitaka tiko ena so na vakasama, so na vakanananu e kau tiko mai. Vakabibi vei iratou na veiliutaki tiko ena gauna oqo, ni ka e vakaraitaka tiko o Laisenia Qarase, e nona ga o koya, e sega ni keimami kila tiko keimami. Au via vakaraitaka tiko ni dodonu vinaka sara ga na ka e vakaraitaka tiko o Laisenia Qarase me baleti keda na kawa iTaukei, na noda mai lewena tu na vanua oqo, na noda mai taukena, vata kei na noda veimaroroi vei ira kece na tiko oqo i Viti, o ira sa nodra vanua tale tu ga oqo o Viti, ena noda veimaroroi me na dua na gauna vinaka cake sara ena gauna mai muri, ni sa na oti na veidigidigi, sa da na lesu yani i palimedi, sa daru na qai lai sota tale naita ena dua tale na gauna. Au vakabauta e rawa ni da na qai veivosaki, da veimarautaki, baleta ni o keda na iTaukei ga ni vanua oqo, sa dodonu ga me noda itavi na veimaroroi. Koya beka ya na ka au via vakaraitaka tiko na mataka nikua. Kua soti ni da via vakatalai ira na so me ra sa lesu ina nodra koro. Baleta o ira ga ko e rawa ni ra tukuna tu ni nodra koro oqo i Suva, o ira ga mai na Donumai ena nona itikotiko na Tui Suva. O ira ga era rawa ni ra na vakaraitaka tu ni nodra koro dina na koro oqo o Suva. O keda, eda vulagi kece mai ena vanua oqo, sa sega ni rawa ni tiko vei keda e dua na kaukauwa me da kaya kina vua e dua me lesu tale ki na nona koro. Baleta ni o keda eda vulagi kece ga mai na vanua oqo, da vakavinavinaka vei ira mai na Donumai ni tiko na qele e rawa ni da mai taukena tu ena dela ni nodra itikotiko, na nodra vanua kei na nodra iqoliqoli. Koya beka ga na ka au via vakaraitaka na mataka nikua vei kemuni na noda o ni vakarorogo tiko mai. Sa noqu masu me na lomani keda vata tiko na Kalou bula, ka da na qai sota vata tale ena dua na gauna lekaleka mai muri. Ni kalougata tiko, ni sa moce, vinaka vakalevu.